Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin. Mènangka tambâ'ân rasa pojhi sokkor dâ' ajunan èpon Allah kalabân tettebbhâ iman bân Islam cekka' neng dâlem atè, kantos samangkèn, malar moghâ terrosa sampè' matè. Tor jhughân sehatta kaulâ ajunan, salametta kaulâ ajunan, ghi' èparèngè lanjhâng omor sareng Allah. Samoghâ'â sadhâjâna ka'dinto mènangka sèttong partandhâ bahwa bhâdhân kaulâ sareng para ajunan tamaso'a kabulâ-kabulâèpon Allah yang selalu disayang oleh Allah, diridhoi oleh Allah, dan dilindungi oleh Allah. Aponapa para rabu, bhâdhân kaulâ ma' mator saka'dinto. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan hadir ka ka'dinto, bisa sempat ghâpa' ka ka'dinto, bukan semata-mata ansih karena undangan Raudhatun Nasyi'in. Ajunan dâpa' ka ka'dinto bukan semata-mata ansih kèng polana bâdâ pangajiyân, kèng èkasokanè sareng Allah. Ta' ghâmpang mapolong orèng. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka kalèbun sè ghi' bâktona acalon. Berrâ'. Berrâ'. Osa bâdâ èngghi ghâruwân, ana. Masa' la ta' ngartè, èngghi. Bâdâ visi misi visinna ghâruwa. Tapè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan bukan karena apa-apa. Bânnè kèng karena berkat, bânnè. Samangkèn la sobung rèng lapar. Èngghi? Bânnè kèng karena abâ' kèng niyat bur-lèburân, bânnè. Kèng kaulâ ajunan èpastè sareng Allah. Dâpa' ka ka'dinto. Ka'dinto berarti sèttong tandhâ kaulâ ajunan menjadi manusia-manusia pilihan Allah. Yuk kita kaji sekarang. Kanjeng Nabi dhimèn neng Madinah pernah as-salat sunnah dua rakaat neng dâlem sèttong masjid nyamana Masjid Ijabah. È Masjid Ijabah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ sè èpènta tello', kèng tekka hajat duwâ', sèttong ètolak. Nèka Kanjeng Nabi adu'a ghi' bâdâ sè ta' ètarèma, napa polè namong orèng topotè panèka. Dhâddhi, mon Nabi bâdâ orèng bâto potè ka'dinto para rabu bâdâ du'a tidak segera terrealisasi, jhâ' pas ghighir malolo. Jhâ' pas ngoca'an sanèka, "Mara ko' korang apa?" Tako' sanèka ghâruwa. Ko' dhâbuna kèyaè, pakon maos shalawat nariyah 4444, tang dhi' dâlla talambâs ka 5000. Engko' nyang soro asholat duha, tang dhi' dâlla ta' ètemmo raka'atta. Mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Engko' nyang soro abhâjâng tahajjud, tang dhi' ko' dâlla tangèddhâ. Iyâ kèng ta' abhâjâng. Ampon jhâ' sapanèka, ampon. Ka'dinto kasokan Allah karena bâdâ kalimat dalam dunia sufi, ranah sufi tasawuf, èdhâbuwâghi, Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Nah. Pon. Ghâbây status Facebook ghânèka marèn. Sombhângan dâri kaulâ. Kan mangkèn kan nganè. Nè' sakonè' maso' ka status Facebook kan. Ghâbây story WA padâ. Pon, lanjut. Ponapa sè èpènta sareng Kanjeng Nabi? Sèttong, anyo'on ommaddhâ ka'dinto salamet sadhâjâna. Majhit-ngejjhit morèddhâ kana. Salamet dâri matè tasellem areng-sareng. Banjir, tasellem, matè kabbhi. Nyo'on salamet. Alhamdulillah, ètarèma, mustajab. Kita tahu, dhimèn nèng Aceh bâdâ tsunami. Alhamdulillah, è ka'dinto sobung napa. Mala orèng ka'dinto para rabu, kaulâ ajunan ngaghâli bânnya' orèng bângal ka tsunami. Karna jhât tsunami ka'dinto mènabi orèng ka'dinto dhâng-kadhâng aghurèng tempe bâdâ è dâpor. Binèna nyama tsunami. Èngghi, èngghi, yu. Èngghi, è Topotè bâdâ orèng anyama tsunami. Bâdâ. Allah, arwah bâdâ. Mala dhâng-kadhâng bânnè rèng kasorang, bânnè kadhibi', kadhâng bânnya' rèng nyama tsunami, ta' èngghi, yu? Èngghi. Mustajab. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi sè pènta, nyo'ona ommatta jhâ' pamatè kalaparan. Alhamdulillah. Sobung rèng lapar. Kaulâ bân ajunan tidak usah berangkat ke Malaysia. Kaulâ ajunan tidak usah berangkat entar ka Jeddah untuk alako mon ghun nyarè kakan. È Topotè, Tobu'. Bânnya' orèng onjhângan dhâ'ârân ta' èdhâ'âr. Kan berarti tandhâ jhâ' kennyang. Lerres? Mustajab. Kèng bâdâ sèttong, bâdâ du'a dâri Kanjeng Nabi ternyata tidak terealisasi. Ponapa ka'dinto? Kanjeng Nabi adu'a, "Ya Allah, paakorraghi ommat abdhina jhâ' patokaran." Ya, ta' bisa. Ta' bisa. Satarètanan, ghâridhu, bâdâ. Bânnya' bânnè bâdâ. Bânnya'. Mon ka tarètan atokar, mon ka orèng laèn atarètan. Bâdâ? Bânnya'. Ih, neng-neng. Allah Ta'ala adhâbu, "Walau sya'a rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah, wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk." Jhâ' sakènga Pangèranna bâ'na jârèya Muhammad adhâddhiyâghi manossa èpadhâddhi sèttong ommat. Bisa, tapi mereka tidak pernah berhenti, selalu berbeda-beda. "Illa man rahima rabbuk," kecuali orèng sè Allah la beri rahmat. Kaulâ ajunan berarti ka'dinto, intina mènabi mondhut dhâbu ka'dinto, nèka berbeda-beda. Tapè karna rahmat Allah èpapolong dhâddhi sèttong, kompak, sampak samangkèn, nas-panas mabâdâ pangajiân, hadir sadhâjâ, korsè possa'. Padahal pangajiân nèka la ètunda. Kan ri'-bâri'na bâjâna nèka. Kèng kèyaèna ghering. Bânnè Kè Nur Rosyidi bânnè. Ya, sanèka mik. Para' èbungkos pon, Bu. Kèng buru. Para', Bu. Abdhina sè bâkto beliau ka'dinto ka compo', ghi' ra-sarana. Maso' ka dâlem, kaulâ ghi' ta' bisa mangghi toju', ghi' lemmes, èngghi kèyaè ngèrèng, ngèrèng. Ya du'aaghi kèyaè dâr bârâssa kèyaè. Du'a bârâs ongghu. Barokah du'ana sampèyan makè ta' du'a. Jadi ini sakalangkong, sakalangkong, sakalangkong. Dhâddhi ka'dinto kè ollè rahmat dâri Allah. Malarat. Mangkana sampè' samangkèn kaulâ matora ka sadhâjâ sè hadir, jangan pernah risih dan benci kepada perbedaan. Perbedaan itu sudah biasa. Kaulâ bân ajunan jangan tambah memperuncing perbedaan. Marilah kita cari sisi persamaan. Mon orèng rè ta' bhidhâ, orèng nèka mènabi ta' bhidhâ, pas samè ta' kèra judhu, sè judhu rè mon bhidhâ. Lakè' bân lakè' èbâdâ remma'a. Mon ta' toman mondhuk ta' kèra ngartè. Bâbinè' padâ bâbinè'en, posangan polè, dâ' kennengnganna. Kèng lakè' bân binè', alhamdulillah, pas judhu. Nèka, bânnya' ollèna nèka. Ghuru sè seragam, ghuru. Tarèng ollèna perbedaan, ghuru. Disatukan. Disatukan dalam sèttong, ponapa, wasilah sè anyama pernikahan. Alhamdulillah, wah, tombu ghânèka. Napa polè wah ghi' ri'-bâri'na bâdâ corona. Allah, wah, bânnya' sè positif. Alhamdulillah, bânnya' morèd. Ollèna lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor kancèng labângnga, smackdown lun-bulun, Pak. Iyâ, Pak, positif nè. Tèngghâl ta' napa, jhâ' binèna dhibi' ta' masalah. Mangkana, mangkèn nèka, kaulâ sareng ajunan èpastè sareng Allah. Lèngghi tempat ka'dinto kèng karna bâdâ ondhânganna Allah, èkasokanè sareng Allah, berarti mènabi èkasokanè sareng Allah, èpaghâmpang sareng Allah, alako bhâghus mangkèn ka'dinto, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, berarti bisa kennèng pastèyaghi makè ta' 100%, polana ghi' ta' matè. Orèng sè akompol mangkèn insyaallah bhâkal maso' sowarghâ. Sampèyan, Bang, ngoca', la ollè bocoran sampèyan Kè Muslim, la tao jhâ' maso' sowarghâ. Kan ghulâ mator makè ta' 100%. Iyâ, mo-temmo ghu'-lagghu'. Iyâ, mon sampèyan sè salamet jhâ' pas dur-nyolodur, kaulâ sambi pèkkèrè tako' mè' ta' kèpè'. Iyâ, mènabi dhân ghulâ sè salamet torè sarè, bi' dhân ghulâ sampèyan torè maso' areng-bhâreng. Kèng rèya mon padâ salamet, mon padâ ta' salamet, dinah jhâ' arè-sarèyan. Bah, kita ini tanpa terasa sekarang sudah berada di surga yang diturunkan oleh Allah dari langit ke bumi. Loh, kok bisa? Madrasah nèka napa ma' berrit? Madrasah nèka napa ma' berrit? Sampè' bâdâ dhâbuna kèyaè, "Sapa'a bhâi sè rok-ngèrok ka madrasah, sapa'a bhâi sè malolo nyakè'è kèyaè è madrasah, sampè' madrasah ka'dinto para rabu terganggu proses belajar mengajarèpon. Sapa'a bhâi sè rok-ngèrok, nyakè'è, marosak ka pasantrèn," ka'dinto dhâbuna kèyaè, "Potona pèttong toron ta' kèra dhâddhi apa." Anapa? Nèka. Nèka para rabu madrasah nè min sya'airillah. Termasuk syiar-syiar Allah. Proses belajar mengajar yang ada saat ini itu bukan ada pada masa Nabi Muhammad, tapi jauh sebelumnya, ada pada masa cerita Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Ayat dâ'-bândâ', ghel sètogel, kèng ma'nana besar. Napa? "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Ayat ka'dinto para rabu, ka'dinto memuat dari sekian apa yang disebut dengan tarbiyah. Tarbiyah itu harus ada gurunya. Tarbiyah itu harus ada muridnya. Tarbiyah itu harus ada kurikulumnya. Tarbiyah itu harus ada lembaga pendidikannya. Nèng "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha," ka'dinto ampon memuat. Siapa gurunya? Allah. Mangkana ghuru-ghuru nèka berrit. Anapa ma' berrit? Pelanjut Allah. Mangkana èkoca' murabbi. Morèd nèka para rabu, nèka pelanjut dari Nabi Adam, bhuju'en, juju' kita. Kurikulumnya apa? Al-asma'a kullaha. Dilanjutkan mangkèn dhâddhi kurikulum sè cè' bânnya'an ghuru. Sè mapalengngen ka ru-ghuru sè andi' asertifikasi. Ghâjâ' diklat ka bârâ' ka tèmor, laptop rosak kabbhi. Ghuru, kurikulum, ghuru. Kodhu bâdâ lembaga pendidikannya. Di mana lembaga pendidikan ketika Nabi Adam itu diajarkan al-asma'a kullaha? Di sorga. Maka lembaga pendidikan sè èpatoron ka'dinto, sè èkoca' tarbiyah ka'dinto para rabu, adalah pelanjut sorga yang berada di atas langit. Berrit. Mangkana mon bâdâ madrasah paghântheng polana sowarghâ malè pernah morèdda. Mon pas bâdâ sowarghâ para rabu long-bhulong, tembok ta' sèpa', ma' pas bâdâ sowarghâ ta' tembok ta' sèpa'. Wali murid ghun sem-mèsem. Jhâ' sem-mèsem malolo bângon, malè ghântheng, mon parlo è dâlem bâdâ AC-na. Insyaallah ngèddhâ bân ru-ghuruna. Iyâ kan mangkèn nèka sakola'an ampon la ta' patè nolès-nolès ta' patè pon. Ampon bâdâ layarra, karè mècè' laptoppa. Huh, la ta' alako sakalè. Mangkèn mon ghun motatemmowa bân binèna sè bâdâ è Malaysia, karè dâ' iyâ la. Nyaman. Aduh, èkowa ghun. Kèng gara-gara halo nèka mendekatkan jarak yang jauh, tapi dan menjauhkan jarak yang dekat. Dhu jhâ' sè lakè' bâdâ è amper, sè binè' bâdâ è dâpor. Polana bhuto kopi, bâdâ tamoy. "Kopi dua." Binèna katon bâdâ è Malaysia. Sè binè' dâ' iyâ kèya, HP-na sabâ' lem jilbabba. "Yut," iku. "Bâdâ apa, Ka'?" "Tamoy." "Bârâmpa?" "Dua," iku. Acora bâdâ è Malaysia, padahal bâdâ è dâpor. Kan pas èkarobung panyakèt, makè kencing manis. Jhâ' ta' ajhâlân sakalè, jhâ'. Hah? Bhender iki? Apa? Mon lambâ' la, seppo-seppo nèka, Mbah nèka. Ma' sehat, Mbah, Mbah. Dâr lanjhâng omor, Mbah, Mbah, dâr lanjhâng omor. Eh, halo, ngabâs ka ghulâ, Pa'. Pa', ngabâs ka ghulâ. Ghulâ, pop ajiri ya, Pa', ta' ngabâs sakalè. Ghi' korang ghântheng bârâmma ghulâ, Pa'. Ghulâ nè Musleh nyamana. Du'aaghi dâr lanjhâng omor, Pa'. Dâr padâ bân empèyan ghânèka. Kèng makè seppo èdu'aaghi kabbhi, makè seppo sampèyan dâr ta' ngalolèya. Lè ta' jâ-rajâ musibah. Apa mon ngalolè makè manton pas bângal. Ana'na pas bângal, marè ngakan, ngakana polè. Pas ngoca', "Ghi' butèr, ghi' cekka', butèr, ghi' cekka', butèr." Adâ' èding-duding. Hah? Dâr sè adâ'. Nèka, enga' emba panèka. Po-seppo aghâ' panèka para rabu. Nèka ghi' lebur ngajhi. Allah, alhamdulillah. Lebur ka ghulâ napa lebur ka pangajhina sampèyan? Lebur ngajhi èngghi. Sè lebur ka ghulâ sampèyan. Di kamar. Ghulâ senneng ghulâ, nèka. Barokah, Bang. Barokah. Pon. Ayo lanjut, lanjut iki. Lah, mangkèn panèka para rabu, nè'mat sowarghâ èpatoron mangkèn ghi' neng dhunnya. Bâdâ duwâ' nè'mat, jâèpon, sè bâdâ neng è sowarghâ èpatoron ka bhumè, sè ta' toman èpatoron neng majelis laèn. Napa? Tong, nè'mat apol-kompol. È sowarghâ nè apol-kompol. Sè nomer duwâ', nè'mat katennangan è dâlem atè. Mangkèn nèka tennang ghulâ bân sampèyan. Pangaram nèka, makè taro'na embi' adâ' sè enga' ka otang. Dâpa' ka roma, ya enga' polè. Jhâ' rèng nagi, perrek. Mon dâpa' kanto adâ' rèng enga' ka ponapa. Sabbhâr kabbhi, bhunga kabbhi. Manar moghâ kabhunga'an nèka dâr sampè' akacompo, sampè' ghu'-lagghu' dâr bhunga terros. Ta' èngghi? Ya, mon polana abâ' nèka neng è dhunnya sèra sè nyaman, jhâ' rèng tadâ' sè nyaman. "Yajidul abdu ladzatar raha idda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Kabulâna Allah rè ta' kèra nyaman, buru nyaman mon sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhinga ka sowarghâ, ghi' ta' nyaman. Bâdâ orèng to potè entar ka sabâ, lakè' binè'. Entar manja, sè lakè' alandhu', pas ojhân dherres, pas ton-tonton. Persis Gali dan Ratna. Pas salèpan bâdâ orèng nompa' mobil, mobil Avanza. Pas dherres ojhân. Sè ton-tonton pas ngoca', "Pakowa nyaman rèng andi' motor, ta' kaojhânan." Sè nompa' motor pas ngoca', "Wa, abâs, makè ta' andi' motor, ton-tonton. Engko' bân bâ'na makè andi' motor atokar malolo." Mara sapa sè nyaman, deh? Sapa sè nyaman? Adâ' sè nyaman. Sapa sè nyaman? Orèng. Mon terro nyaman, dâ' remma? Narèma ka paparèngnga Allah. Seppo-seppo nèka, anapa ma'had sehat nèka? Pèkkèrra ta' èlantor. Lagghu' temmo lagghu', dumalem temmo dumalem. Ghâgghâ. Yang ada disyukuri, yang tidak ada tidak dipikir. Aroko' ta' ètemmo mèrekka, sè penting ngètoros. Pas ngoca', "Buat apa berpikir proses, yang penting menikmati hasil." Bhender. Makè nè'-binè' nèka, jhâ' atanya'an sampèyan makè andi' lakè. Orèng asonnat sakè' ya, Ka'? Apa ma' atanya jârèya? Ta' osa nya-tanya'aghi, yang penting nikmati hasil. Ndak usah ngomong proses. Lah, samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan papolong, dhâri papolong terros ghu'-lagghu' sampè' sowarghâ. Amin. Pon, marè, nomer tong, sampè' nomer empa' dhâggi'. Pas molè. Sèrè nonggu sampèyan. Jhâ' ghulâ jhâu. Nomor dua, mangkèn nèka lembaga pendidikan. Setiap manusia itu pasti berproses. Barang siapa yang tidak mau berproses, maka jangan hidup di dunia. Musleh berproses. Nabi Muhammad berproses. Apa polè ghulâ bân sampèyan ta' aproses? Kodhu berproses. Proses yang paling hebat harus melalui pendidikan. Apa pendidikan itu? Pendidikan itu adalah tablighu syai'i ila haddi kamalihi syai'an fa syai'an. Menyampaikan sesuatu kepada batas kesempurnaannya syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Ani, morèd nè, dimma la. Ini Yayasan Raudhatun Nasyiin, bâdâ RA, bâdâ TK, mangkèn bâdâ sakola'an sè bâk-mabâ'ân polè, nyamana PAUD. Nèka sakola anu, di luar sekolah nèka, pendidikan luar sekolah. PAUD. PAUD, pendidikan anak usia dini. Nèka ghu'-lagghu' mon jhân pènter na'-kana', makè ghi' buru marè nyoso pasakola. Arè nyarè lako ka ghuruna, rè. Eppa'na bân embu'na kona ghâbây, ghâbây patoro', Pak. Waduh, pelengngen dhâddhi ghuru dâ' budina. Mon lambâ' kan palèng mabâ napa? SR, Sekolah Rakyat. Kèng lambâ' nèka ghâghâ, Pak. Kecerdasanna na'-kana' nèka ta' melebihi umurnya. Bilâ omor 6 taon, iyâ pangataowanna la 6 taon. Mon samangkèn, bilâ omor 6 taon, pangataowanna ampon 12 taon. Mangkana mon na'-kana' kènè' lambâ' èpamaèn tan-mantanan, lakè' binè', ta' èpamadâ' remma jâ. Dâteng ka sabâ, mantan lakè' dâteng. Mantan binè' nè-dandani, tao jâ' dâri apa. Ghi' lambâ' ghâruwa bânnè mosèm HP ghâruwa. Ghi' mosèm jân-jâjânan, pas dâri kemmè sè pas tana è kemmè èro. Lambâ' mosèm na'-kana' ghi' HP, adâ' HP lambâ'. Kassa' èpapolong lakè' binè' ta' masalah. Kèng mon samangkèn. Jhâ' di-ngodiyaghi. Wassalam. Jhâ' wani kènè' paroko'an mabbusan bân eppa'an. Ghuru è budi ghuru. Cè' nyaman kong jhurukongan roko'. Nè kènè', wae budi, wae budin Bagong. Nyaman. Èlong colo' ngebbul. Tè' ghâllu, èdingngaghi. Ngastètè mè' andi' ana' mangkèn, berrâ' ana' mangkèn nèka. Cerdas na'-kana' mangkèn nèka. Ta' nèng ko'-tako'è baung, la, yu. Mon bilân na'-kana' kènè' kan kènè' ko'-tako'è baung. Tèdung, tèdung, tèdung. Bâdâ baung. Bisa kan? Ghuru pangoca'an, tako' pa na'-kana' ngèdhâ, Pak. Mon mangkèn. Tèdung, tèdung, bâdâ baung. È dimma, Pak? Ètanya'aghi baungnga, Pak. Padahal kèng eppa'na baungnga. Cerdas-cerdas na'-kana' mangkèn nèka. Ta' nèng katako'è baung. Dhâddhi mon lambâ' para rabu, na'-kana' kènè' ka'dinto bisa èkatako'è kalabân bi adna tanbih. Peringatan yang paling rendah, ko'-tako' sè palèng kènè', ghân baung tako'. Jhâ' na'-kana' lambâ' nèka ghân jhubâ' la ta' èlakonè. La, la, jhubâ', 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 ta' èlakonè. Mon mangkèn, la, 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 jhubâ'. Mon ta' pangoca'an, bâdâ hadis, Bu. Hadis sè pènta, Pak. Rèng seppo jhâ' ta' asakola. Iyâ, Pak, ta' tao jârèya. Èpakalowarè hadis na'-kana' mangkèn. Kalowar kèya hadis. Pènter na'-kana' mangkèn. In-maènna, iyâ rowa la. HP jârèya. Rèng seppona, ta' ngartè tan ghi' ka dhunnya HP, smartphone ghi. Maghi bâdâ SMS èangka'. Halo. Halo. Pottrana, Pak, ngoca' apa, Pak, ma' lu-haluan, Pak. Tao bâdâ rèng nelpon dâ' sowarana. Èjhâ' SMS. Kèng mon rèng seppo, bhunten, sampè' mangkèn la ta' ghu'-neggu' HP, la ta' ngèdhing napa. Kan hat-sehat, jhâ' ta' ngèdhing kabhâr. Mon sè neggu' HP mangkèn ngètèk positif sekian, meninggal sekian, PDP sekian, ODP sekian, tè matè dhi PDP jârèya. Mon sè seppo jhâ' rèng ghân nyamana panyakèt bâ ta' tao. Jhâ' corona bhâi koca' buronan. Iyâ, palèng sè ngètèk mon seppo-seppo èsoro ngella tellor kol 2 malem, rowa la mangkat kabbhi. Mon can ghellâ'ân cora' ngella kabbhi, rèng. Kol 2 malem ngella tellor. Ajâm ngerrem mèro. Jâgâ. Jhâ' bâjâna tahajjud, pas ngella tellor. Mon ghulâ ta' endâ', kan. Nè'-binè' ngoca', "Ngèrèng sè ngella tellor." Dhu apa tang dhi' ghi' ta' lowang, kok. Coko-congko. Iyâ, mon jâgâ sè adhâghâng tellor, bhunga. Para' ongghâ hajji mon tello kalè bhâi. Mon pas terros sampè' sabulân, pas bâdâ kabhâr nga' ghânèka. Nah, ngèrèng. Pottrana sampèyan proses nèng ka'dinto. Proses. Dâri RA, ka MI, pas sampè' SMP, marè SMP dhâggi' pakalowar, sabâ' nèng SMA, pas sabâ' ka pondhuk. Insyaallah, insyaallah molja bhâkal mabhunga ka pottrana. Bhunga ka rèng seppona. "Ra'aital ilma shahibuhu karim, walau waladathu aba'un li'am." Sampèyan nèka ngabâs, orèng andi' èlmo nèka molja, makè pan bân embu'na orèng ta' molja. Pan bân embu'na orèng bhungkalatan, kè mon ana'na andi' èlmo, insyaallah pan bân embu'na mèlo ro'om. Bhender? Nèka ghi' bânnè nèng akhèrat, Bu. Nèng akhèrat polè, pas andi' ana' pas hafal Qur'an. Allah. Nèng akhèrat eppa'na bân embu'na dhi-budhina pas èwisuda. Ulbisa walidahu tajan min nurin. Èparèngè kalambhi dhâri cahaya, pas èwisuda nèng sowarghâna Allah. Amin. Ana'na pangapallaghi, mon seppo-seppo ampon, ta' kèra apal jâ'. Dhu jâ' Yasin alèng-lènglèng. Tandhâ pa in kanat illa shaihatan wahidatan ta' ètemmo ta'khudzuhum fa idza hum abâli polè ka adâ'. La, maca qul ya ayyuhal kafirun, bâ ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Abis saja. La, la jâ' ngapallaghi. Bâdâna bhâi pon, la baca. Tao Yasin, Yasin. Tao Qulhu, Qulhu. Sè pentèng barokah. La, nèka to-poto nè, nè sè nè-kènè' nè. Ghânèka soro ngapallaghi. Kèng biyasana mangkèn nèka morèd lakè' bân morèd binè', kodhuwân morèd binè' tèmbhâng morèd lakè'. Bhender? Mon morèd lakè', tao asèk lako tè. Jâ' bintang belajar, binè'. Bintang kelas, binè'. Lakè'na bâ dâ'em. Berrâ' dhi lajângan kala. Mangkana ghuru ngajhi nè mangkèn berrâ', lho. Mènabi dhimèn ghuru ngajhi nèka èdhântè' morèd, èdhântè' santrè. Ghi' ta' maghrib santrèna la dâpa' kaadâ', kèyaèna ghi' ta' kalowar dâri dâlem. San la kalowar ngimami, marè ngimami bâ morok. Mon mangkèn dhâddhi ghuru ngajhi, osa dâ'-dântè'an santrèna, ra'-para' maghrib ghi' dâ' sè dâteng. Kadhung dâteng, bâ nyambi pentol, nyambi sosis, paèkakan, Allah, ghâjâ' saos sèro. Padâ-padâna, bâ plastik èbuwâng, èbuwâng è adâ'na mosolla. Pasèra sè asapowan? Kèyaèna. Allah. San tellasan bâ dâ' rèng aberri' pètra kana, ya Allah. Kèng rasa ra ghâllu. San ètanya'aghi ma' ta' apètra ka ghuru ngajhi, ella, mon ta' mangan temmo budun. È kamma bâdâ dalil apètra temmo budun, yu. Makè rèng cerrè' jâ' rasa ra ghâllu. Kong buru nemmo. Mon binè'an ma' la bâdâ, bun. Temmo budun, kowa. Dhu jâ' bâdâ rèng matè sè kèng ngètèk bânnè polana abâ' matèya. Bherrâs. Bherrâs. Dâri sakèng ngètèkka makè bâdâ mano' kowak ro pas ngoca', "Bâdâ rèng matè, rè." Wah, pas sampè' ngoca' sè nèka, "Adhu, la bâdâ rèng matè polè. Pama bârâ' ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè." Nyambi bherrâs. Bâdâ? Aroh, ngako, ngako, ngako. Bâdâ rèng lahèr, nyambi bherrâs. Yah, nyambi bherrâs. San dâpa' ka sè lahèr, Allah, pas èberri' ètè, èberri' jhâjhân, èberri' dhâ'ârân. San la molè attas sè sambi, pas ètèngtèng. Ma' akaton bâk dhâmmang, rè. San dâpa' ka romana pas ètotta', pas ghun ollè mie. Sampèyan pas ngoca', "Emmi polè." Sampèyan ma' entar. La, ayu, jhâ' entar. So-lesso, yâ. Ata'ziyah bâdâ rèng sobung omor, bânnè mabhunga rèng sè kapatèyan, jhân manangès. Pas dâpa' pas ghi' tanya'aghi, "Kaka' bilâ sè sobung omor, Bu?" "Bâri', Lè'." "Adhu, ya Allah." Kowa. Jhât malarat mon rèng sabbhâr, Bu, sè lanjhâng omor, kowa. Lo, jhân nangès, towan roma. Tamoy kadhâ' jârèya pel-pal soro dhuli molè. Bi-sambin ghun bherrâs satengnga ghântang jârèya. Towan roma lè panangèsa. Molè, ta' rèng ta' dhuli molè. Polana tas ghi' ta' èssè nasè. Bâdâ, bâdâ. Dhulat. Padâ bânnè compo' nèka. Haram padâ. Ma' bisa, yu, yu ta' onèng dâ' remma nèka. Sè lakè', mon rèng lakè' kan kabhuruwân, jâ. Ayo, ayo, sè molèya. Ente la, attas wa kita. Aduh. Bâdâ rèng hajji. Orèng hajji biyasana aziarah. Can rèng Madhurâ asajârâ. Rèng hajjina bânnya' sampè' pètto'. Èajhâk bân sè lakè'. Mayu pamarè satèya. Engko' lesso pangoca'. Sapa sè ngakan nasè'en? Ma' ètemmo jâ' ollèya nasè', yu. La, enga' madrasah nèka. Bâdâ orèng pas ngoca', "Nyaman dhâddhi kèyaè. Andi' imtihanan, ghâjâ' hasèl." Lu, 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 lu. Amo, neng, neng. Ghâllu no èbher jârèya, ghâllu no èbher. Ghântè kèyaèna terro tao mon ta' ghundhul, yâ. Allah. Awoh, usaha ngala' dâri dâlem, ka. Waduh, jhâ' la mari-mori, jhâ' rèng dâ' nya-tanya. Wah, biyasana sè majâr kaadâ' mon urusan imtihan, sè majâr kaadâ'. Sè kèn-mèskèn, wah. Majâr kaadâ', jhâ' rajâ todus. Mon sè soghi, adâ', dinasan la korang pacan ko'. Jhâ' la ta' korang, iyâ ta' nyombang, jhâ'. Makè sapa tao, mon dhi. Kèng, insyaallah, mon bâdâ imtihan nga' nèka bhunga morèd. Èngghi lè' ghi, bhunga ghi morèd ghi, mon bâdâ imtihan ghi. Aro, ma' ta' bhunga jhâ' rèng wal-juwal ghenna'. Kèng can wali morèd pas ngoca', "Arè mon abit imtihanè ghundhul korè." Èngghi, kèng, tapè mon demi ana', adâ' carètana nyorot. Betul? "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Manossa kabbhi ka'dinto ècèpta secara garis fitrah, pagghun èpalebur ka na' poto. Kabbhi, ta' mèlè sèra bhâi. Moslè, lesso. Berangkat molaè ghellâ' pagi, Moslè. Dâpa' ka pesantren Bertombet, mangkèn dâpa' ka kanto. Lesso, molè marèna. Pas tatemmo bân ana' ghulâ sè kènè', sè binè'. Sèyom bân kaulâ, seggher polè. Lo'-cèlo' nyaman. Kor jhâ' ngallè nyèyom ka sèttong narowa. Alpo, pa. Kan mangkana mon na'-kana' kènè' nèka nè, seggher ngabâssaghi. Makè lè maller, lebur, karna adâ' dusana sakalè. Ongghâ ka attas panggung, sala maca Qur'an, sala maca hadis, sala maca pelajaran. Ta' kèra pegghel jhâ' bâbâ. Anapa? Adâ' dusana sakalè. Kèng coba eppa'na paongghâ. Ngolok salam pas lopot, mon ta' ngoca' orèng, "Toron!" Arè, jhâ' aghâjâ' sanggu dâ' pangajiân ngara. Sanggu bânnè kèyaè ko' ngara. Jhâ' adâ' apa. Èghighirna. Allah. Jhâ' rèng bâdâ proses. Nèka nomer tello', pon. Nomer empa', wah, ambu. Ambu, yu, bânnya', yu. Pidato nèka ta' nèng buk-tobuk, papadâ bân sinetron, ro. Ngaghâ' meddhângnga bersambung. Aro pas ngoca', "Bâ' meddhângnga ongghu, yâ." Aro kan pas entar polè dhâggi'. Jhâ' ma' posang, dâ' iyâ tokang syuting rèya. Arè, dingngaghi. Lora, ngèrèng, ra. Pamaso' kan, yâ. Pamaso' ka YouTube, ra. Mulai terkenal Muslim, yâ. Mara, Cong, mon nyuting, Cong, mon ko' bâdâ, Cong. Bâdâ. Bâdâ pakèt aja. Mon dâ' pakèt, buwâng, ra. Cok, lo, na'-kana' kènè' nèka prosessa bâdâ tello'. Bâdâ bârâmma? Nèka pèrengngaghi. La'ibuhum sab'an. Wa addibuhum sab'an. Pokok la kèngaè sab'an, la bâdâ sab'anna. Wa sahibuhum sab'an. Ajaklah bermain anak-anak itu dari umur 1 tahun sampai 7 tahun. Dhâddhi, mon omor sataon sampè' 7 taon, mon ngajhâri na'-kana', jhâ' yus-serius. Dâ' remma cantikka, ghuru? Belajar sambil bermain, bermain sambil belajar. Mangkana mon ngajhâri na'-kana', sambi amaèn, sambi pa'-kopa'. Jhâ' makè rukun iman bâdâ kopa'an mon ka na'-kana' kènè'. Teppo' rukun iman. Acora' teppo' pramuka. È dimma bâdâ hadis Kanjeng Nabi bâdâ teppo'na? Mal iman? Bâdâ? Tadâ'. Kèng anapa ma' na'-kana' kènè' bâdâ teppo'na? Masanya karena masa bermain. Kan mon ngajhâri congo' ghâllu, sapa sè èajhâri? Enga' ghulâ mangkèn nèka. Mator-mator ka panjhennengngan. Pas serius. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim, wa qala Abu Yazid al-Bustami, ghâru pas molè dhâggi'. Bârâmma pidato, tao, akola malolo. Apa èssèna? Yâ kola jârèya. È bâbâ nèka sè mèrengngaghi bâdâ sè cè' alèmma, bâdâ sè satengnga, bâdâ sè ta' tao sakalè. Dhâddhi kaulâ nèka apidato mangkèn dâ' remma sè bisa'a èkangartè bân orèng sè alèm, nga-tengnga bân sè bâ-bâbâ. Mon sè alèm, ta' kèra ngajhi mangkèn nèka, tan. Anapa? Ghun studi banding rowa. Oh, oh, iyâ, rowa. Sakalangkong, sakalangkong. Mon sè ta' tao, oh, oh, apa? Padâ ta' ngartè ghi' jâ, kok. Sè pentèng la, oh. Ana'-kana' lakè' amaèn lèker, torot, torot, torot. Anapa? Karowa jhât molaè melatih kecerdasan otak, mengatur strategi, karena rèng lakè' ka'dinto pimpinan. Jadi, pentongan dâri dimma? Tah. Mon bâdâ na'-kana' binè' sè ghi' kènè' amaèn wal-juwalan, torot jhât bur-lebburna rowa. Sampè' towa jhât bur-lebburna ka pèssè. Dâun èghâbây pèssèna, ya, kemma soso'en, dâ' iyâ, jhât bur-lebburna pèssè, jârèya. Coba sampèyan bânnya' pèssèna. Entar mèsem malolo, ya. Entar aku padamu. Coba parappa'na ta' andi' pèssè. Sampèyan ngoca', "Torè, Lè', bâdâ bâlânjhâna." Sobung, "Torè mon apasa'a." Entar pas ngoca', "Ghulâ bânnè rajina Kanjeng Nabi." Sampèyan sapasa dhibi'. Ta' bisa, tan? Ta' bisa. Dhâddhi bur-lebburna mon rèng binè' panèka, jhât bur-lebburna pèssè. Mangkana mon rèng binè' mon lè-mellè kan ta' lemmare. Anapa? Nabâr malolo. Bârâmpa kalambhi? 70, pas ngoca', 40 rayu. Karowa mon ta' èbâghi, pas ghâ-manyèngghâ. Siya, payolok bân dhâghâng, tambâi 10 lè. Ma' onèng sampèyan, ghulâ segghut noro' binè ka pasar. Kadhâng èghutè' bân nè'-binè', "Ngallè, Mas, ngallè, Mas." "Apa?" "Ngallè, yolok marèn, yolok." Di budina ternyata alhamdulillah pas ta' èyolok. Sella ta' èyolok ghulâ pas ngoca', "Herra." Mon rèng lakè' enten, bârâmpa sarong? 70. Ya. Jhâ' tang kancèr. Kan, sampèyan mon pèssè, adâ', ta' patè kèr-pèkkèran. Lagghu' temmo lagghu'. Coba mon bâdâ kabinan, sapa sè sossa? Sè ghâridhu. Ya. Mon sè bâbâ tennang. Dhu jhâ' makabin ana' korang sataon la ghâridhu ghi' mangkèn. Mara rèya tamoyya bârâmpa. Onjhângnga rèng bârâmpa. Pangoca' sè lakè', "Apa ghi' korang sataon? Abâ, bâ'na ta' tao, kennengnganna bhânta rèya è dâpor." Ma' pas tao jhâ' kennengnganna bhânta è dâpor. Iyâ, jhât ghânèka jhât tokang bhânta. Engko' ghi' karè mèkkèrna seragam. Ah, mon nè'-binè' kan, aseragaman. Adhân-dhân-dhân-dhân rowa. Pas mèsem, mèsem. Allah, wa ta' bhâjâng dhuhur. Bhâjâng asar la tadâ'. Apa? Èman ghâlipènna. Allah, jhâ' aghellâ' ongghuwân rèya. Bhender? Wah. Din, la, ta' èonjhâng polè la jhâ' iyâ. Dâ' iyâ. Sè dâteng dâ' iyâ kèya padâ adhândhân, Allah, abit. Sè dâ' iyâ, dâ' iyâ dâlâ ro. Neng è adâ'na kaca rowa, sè lakè' pangoca', "Mara kèyaèna wa' la rabu, antos la. È dimma jhârum pentol?" Tan sè lakè', "È bibir jârèya apa?" Allah, pas ngala' attas neng èsabâ' dinna', haram dâ' essèna. Heeh. Mon sè lakè' adâ' tennang, mon ghi' karè sataon jhâ' andi' pèkkèr satèya, mon temmo ghu'-lagghu' san la dâpa' nemmo. Èko, mon rèng lakè'. Iyâ mon la dâpa' kodhu nemmo. Makè pèssèna sapa, usaha? Iyâ biyasa, jelimet detail nèka rèng binè'. Iyâ biyasa la, rèng binè' nga' nèka. Anapa? Karena nèka tim sukses. Nga' ghi' bhuru sè aberri' dhâ'âr ka kaulâ. Jasana pasèra? Anèka. Ngakan, Bu. Empèyan sè amessa, dâlâ ameng. Mangkana empèyan nèka sowarghâ, yu, ghu-lagghu' empèyan, yu. Iyâ, kèng jhâ' amin malolo, yu. Pata'at ka sè lakè'. Pon, marè. Mon sampè' omor 7 taon ghi' ta' tobuk amaèn, san la towa ghu-lagghu' pagghun lebur amaèn. È dimma jhâlân dhi' ana' tello' ghi' maèn lajângan. Allah, maèn lèkèr, duh, è dimma la dhi' ana' tello' paghi' rebbhu'ân remot bân ana'na. Ma' bisa. Ko' ma' ghetton. Ibu'en nèngghuwâ kisah nyata. Suara hati sang istri. Iyâ, loro sè congngo' malolo. Ana'na nyongngo'a Upin Ipin. Eppa'na pas ngoca', "Jhâ' lem-malem tèdung." Apa? "Barcelona maèna." Oh, ya Allah, rè ana'na selebriti rèya. Pon, nèka. Dâremma, bilâ la lebbi dâri 7 taon, bârâmpa la? Tambâi pètto', 14 berarti. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. "Wa addibuhum sab'an," didik kedisiplinan dari umur 8 sampai umur 14 tahun. Ayo salaman. Ri'-bâri'ân bâdâ videona Habib Syekh ka kompoyya. Salaman nè kompoy nèng sanèka. Lo, lo, lo. Dicium. Kalau jabatan tangan jangan begini, dicium. Tegur, Bu. Mangkèn nèka na'-kana' nèka mon èrot-torot, lobâr nèka. Labet seppo nèka lobâr. "Lan yasluha akhiru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Orèng sè odi' nèng akhir zaman rè ta' kèra bhâghus, kecuali negghu'i labet seppo sè bâ'-lambâ' sè ghus-bhâghus. "La yurjan nuhud, la yurjan nuhud, la yurjan nuhud li ummatin la madhiya laha." Tidak bisa diharap untuk berkembang dari satu peradaban umat yang bila tidak memperhatikan masa lalunya. Allahumma shalli ala Muhammad. Labet seppo, jhâ' rang-korangè, jhâ' bi'-lebbi'è, asalaman pasèpa, ngaghellâ', salaman, insyaallah. Saè sadhâjâ, dhâr barokah. Mangkèn, Bah, sanèka. Tellasan mangkèn. Idul Fitri, Idul Adha, la ta' entar, jhâ'. Cokop karèya. Atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Sanè tèngghu makè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana gaul kèya, kami juga mohon maaf. Ya, adâ' jhung entaran lah. Anapa? Sudah bertemu di dunia maya tanpa harus bertemu di dunia nyata. Tapè gara-gara HP mangkèn bânnya' sè kennèng tèpo. Rèng bâbinè' mangkèn ngoca', "Engko' ta' akabin mon bânnè bân rèng lalakè' sè soghi." Èkèdhing bân lakè'an. Pas nyarè mobil parkir, wah. Afoto, wah. Èpadhâddhi mobil parkir nèka dhâddhi profil Facebook. Di-budina pas kennalan. San la kennalan ternyata pas adârâ' ta' andi' apa. Nèka mangkèn bânnya' gara-gara nèka. Hati-hati, hati-hati, waspadalah. Disiplin. Tokol, mon sala, tokol. 10 taon ta' abhâjâng, tokol. Tokol. Kèng mon empan ta' abhâjâng, la jârèya. Dâ' remma sè nokol la. Tako' pas ana'an marè mokol, pas ngoca', "Marè tokol lagi, mon, Pak." Embiyan la omor 50 ghi' ta' abhâjâng. Tokol. Kèng mangkèn orèng nokol nèka ta' patè. Dhâng-kadhâng rèng seppo nèka ta' tarèma, mon ghuruna panèka pas nokol ka morèd ta' tarèma. Bânnya' ta' tarèma. Anapa, can? Engko' molaè bilân, cong, andi' ana' bâ'na jârèya ta' toman kol-mokolan, ma' pas ustad kol-mokolan. Ghellâ' non? Pokolan ka'dinto, samè sareng pupuk. Pupuk. Pestisida. Dhâddhi mon tamennan ka'dinto la bânnya' ola'an, osa sèram dâri pestisida. Darbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Pokolna rèng towa ka ana' nèka padâ bân pupuk ka men-tamennan. Samè, samè. Dhâddhi ta' kèra èpokol bân tad-ustad, kecuali kèng bânnya' ola'na. Mangkana kaulâ bân sampèyan harus pasra betul ka ustad. Insyaallah akan dibentuk dhâddhi orèng saè. Selanjutnya, "Wa sahibuhum sab'a." Bilâ la omor 14 taon, proses yang terakhir adalah dâri 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, jhâ' pokol na'-kana' apa. Diajak bermitra dalam kebaikan, jhâ' ajhâk kabhâghusân. Mon èpokol, saporana jhâ' ros-terrossaghi, tako' mokol bâli'. Dhâggi' bâ'na, tako' bahanan bâ' ngoca', "Iyâ mara, Pak." Smackdown jârèya, Pak. Pon, ta' ollè. Ampon, du'aaghi bhâi, du'aaghi. Potona la dhâddhi orèng sè molja. Pon, para bapa', para ibu, karena mangkèn haflatul imtihan, mangkèn panèka biyasana bâdâ penghargaan-penghargaan, ghâruwa. Èngghi. Ghellâ' bâdâ bintang pelajar, bintang kelas èdhing-ngèdhingngaghi. Rèng seppona ta' langkong jhâ' nga-bhunga, pabiyasa saos. Kèng dhâggi' molaè dâpa' ka romana, hadiyana ghuru sabâ', pas sampèyan jhughân aberri' hadiya ka pottrana, molaè jhân semangat. Molaè jhân semangat. "Ya, Na', jârèya hadiya napa jârèya, Na'?" "Buku, Pa'." "Èberri' apa polè sareng kèyaè?" "Èberri' nèka, Pa'." "Iyâ, dâri sèngko', 1 juta." Huh. Can embu'en. Huh, ma' mon ka ana'na èbâghi kabbhi engko' ma' ta' èberri'. Arè teppa' ka embu' sè lètèr jârèya. Ma' bâdâ embu' pas èrè ka ana'. Pas embu'en ngoca', "Mon eppa'en, Cong, nèng 1 juta, Cong." "Ya, 2 juta." Huh. Pas ngoca' sè ana', "Mon ghu'-lagghu', Pa', bâdâ bintang belajar, kaulâ ngennèng polè, Pa'." Langsung semangat. Iyâ, jhâ' rèng kadhâng rèng seppona ta' semangat sakalè. Èberri' rapot bân ana'. "Nèka, Pa', rapot, Pa'." "La sabâ', ra." "Sabâ', la sabâ'." Soro tanda tangan, "La sabâ', ra." Tanda tangan eppa' jârèya kan ta' patè bhâghus, yâ. La tanda tanganna dhibi', ra. La nga' nèka mon eppa' tibâ nga' nèka, insyaallah ana'na pas ngoca', "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, la jhâ' iyâ." Ghulâ andi' ana', mon terro semangatta, ghulâ berri' hadiah, nè. Ghulâ ana' pertama, bân kor hafal Qur'an mellèyaghi motor. Sanèka ghulâ. Kèng ngètèk ghulâ. Tako' dhuli apal. La kadhung acaca ghulâ. Ternyata wah hafal. Mellèyaghi bi' ghulâ. Ollè kamma? Jhâ' nya-tanya, jhâ' ghulâ sè majâr. Otang. Jhâ' dealer sè tèbâr matabâr. Kèng bân bulân ètelpon, "Pak, sudah jatuh tempo." Ah, madâi, rèpos ngapos, jârèya can ghulâ. Arè sè koca' PHP, pemberi harapan palsu. Cong, bâ'na kor bintang pelajar umroh. Yâ. Ko' makè ta' dâpa'? Bâ'na sè dâpa' kadâ'. Ta' masalah, jâ. Ghâghâ. Duh, jâ, duh, tao. Rèng seppo mangkèn nè masih pèkkèr apa, Pa'? Mon bânnè ana', ghânèka sè ngèrèmana Fatihah ghu'-lagghu', yu. Ghulâ bân sampèyan terbujur baku. Ghulâ bân sampèyan sè narèma'a partanya'anna malaèkat. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' tao jâ' malaèkat nè partanya'anna jâ' bhâsa Arab, jâ' bhâsa Suryani, jâ' apa, ta' tao jâ', yu, jâ' wat-maghâwat bân, yu. Kaulâ matè bilâ bhâi Kè Musleh, sanggup pon. Anapa? Apal ghulâ pon. Torè partanya'an sampèyan, "Man rabbuka?" Jâwâb bi' kaulâ. Èkèrè kan imtihanan apa? Pottrana sampèyan pas maca Yasin, pottrana sampèyan pas maca surat Al-Mulk, rèng seppona pas èpasalamet ghârâ-ghârâ pottrana. Allah. Mènabi Kè Haji Nur Rasyidi. Ta', la ta' sossa jâ. Ta' sossa, kèng dhâr lanjhâng omor. Arapa? Tamennan rajâ, Ka'. Arè, yâ. Arè, red-mored. Ngèrèm kabbhi ghulâ, Ka'. Ta' sossa. Ngalem sampèyan papaduli mon bâdâ pendidikan. Mon bâdâ napa guru pendidikan, nèng è adâ' sampèyan. Abdhina kè, sanèka. Adâ' remma. Nyombhângnga. Nyombhângnga napa? Adu'a. Huh. Mon can sè ausul. Atorra nyombhângnga pèssè adu'a. Yâ mon adu'a. Bilâ sè bisa? Ta' bisa, nonsen. Omong kosong. Orèng towa potè sè bâdâ è kanto, bhâkona ghu'-lagghu' mon nemmen bhâko dhâr larangnga. Arghâ 100.000 sakilo. Tao bâ' bisa'a. Yâ mon temmo ghu'-lagghu'. Dhunnyana dhâr bânnya'a barokah, mènè. Dhâr barokah, mèn. Kèngaè madrasana. Insyaallah jân barokah. Insyaallah jân barokah. Insyaallah jân barokah. Marobuk. "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Matematika rè bâdâ tello'. Tong, bâdâ matematika eksakta. Dua, bâdâ matematika psikologi. Tello', matematika rabbani. Matematika eksakta, ta' nèng bâ-obâ, duwâ' tamba duwâ' kodhu empa'. Jhâ' ngoca' lèma', èghighiri Pa' Guru. Mon duwâ' èkorangè duwâ', yâ tompes. Bâdâ matematika psikologi, tello' ètambâi sèttong sama dengan sèttong. Bâh, ma' bisa, èngghi. Bâdâ orèng katello' tako'an ka din-dâdin. Pas apolong bân rèng kasorang padâ tako' ka din-dâdin. Sama dengan sèttong pemberani, makè kampa hakikat sèttong. Ma' bisa, ghâruwa mon bâdâ orèng ko'-nako', mon buru sèttong, buru kabbhi. Bâdâ matematika rabbani, satu tambah satu sama dengan 700. Puh, ma' bisa. Bâdâ orèng makalowar artana nèng è jhâlân Allah sè sèttong, sèttong artana bhâkal ètèkella 700 sareng ajunanèpon Allah. Insyaallah. Insyaallah. Kèng malarat, yu. Malarat. Kèng jhâ' ghir-ghighiri mon bâdâ orèng kanto pas cerrè'. Anapa? Ghuru asli manossa, dâ' camporna sakalè. Cerrè' rè la biyasa, jhât la lambâ'. Molaè ghi' jhâman Nabbhi Adam la jhât bâdâ rèng cerrè', mon. Mon ta' parcajâ, ghulâ atanya'a, "Wahai para ibu, jujur ghi' empèyan dhâr maso' sowarghâ kor jujur?" È Topotè nèka bâdâ pembangunan masjid, empèyan nyombhâng 1000, ikhlas, ikhlas, ikhlas. Èsoro nyombhâng 100.000 ta' ikhlas, nyombhângnga bârâmpa sampèyan? Nyombhângnga 1000 apa 100.000? 1000. Bilâ sè marè masjiddhâ? Lha jhâ' ghân ghâmbhârrâ bhâi la ko'-nako'è. Sala asongotan paghi' negghu' peddhâng. 1000. Arè mon rèng binè'. Mon bâdâ pangemmès entar ka compo'na, mon bân arè, wah, ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sè abhânta orèngnga. Dhâddhi can pangemmès, wah, ngoca', "Arè orèng apa din-dâdin?" Mangkana sampèyan can mon terro andi' na' poto ta' apaèn. Apasa, apasa, pasaèn. Kèng mon ta' bisa apasa, kan pasa nèka malarat polana lapar. Jhâ' bilân ghuru sè pasa 30 arè, ghun lowang 2 arè la ngoca', "Alhamdulillah, la korang 28 arè." Cora' kabhuru rowa. Cè' lebur, mon urusan kabhâghusân kabhuru ta' masalah. Kèng mon urusan bhuru ta' lebur, mon kabhuru ampon. Kabhuru nèka lakona sètan. Tai-santai nèka lakona Allah. Mangkana makè mondhuk, makè asakola, jhâ' ru-kabhuru. Tai-santai bhâi. At-ta'anni minallah, wal ajala minasyaitan. Orèng nèka mon santai, insyaallah molja. Padâ bân sèra, seppur rowa. Seppur. Seppur bâ'-jubâ'. Jhâlânna bessè. Bhâdhânna bessè. Dhu jhâ' bhâdhân bessè ajhâlân neng an bessè. Bhâdhânna palèng lajâng kadhibi'. Jhâlânna laonan. Kèng makè bâ'-jubâ' konsisten istiqomah, selalu di atas garis, tidak pernah keluar garis. Kèng alhamdulillah mon seppur lèbât, sè laèn ambu kabbhi makè Alphard jhâlâr pat rowa ambu. Makè Fortuner ambu, ngormat kabbhi, dâ' sè bângal labâs. Labâs ra. Mellè bisep makè motorra. Seppur. Dhâddhi santrèna na'-kana' madrasah padâ bân seppur, santai kèng dâpa'. Mon ta' bisa pasa, tangè'è. Mon ta' bisa tangè, sadhâkaè. Insyaallah barokah, insyaallah barokah. Kèng, kaulâ mangkèn ta' langkong, ghi, ta' langkong. Sè bânnya' mangkèn panèka, neng è lapangan bânnya' ampon la ta' patè ghâtè ka ghuruna. Bânnya' la kaloppaè ka ghuruna, aromasa lebbi pènter bân ghuruna, sèngghâ pas bâdâ kacangkolangan ka ghuruna. "Man ta'adda minhu ustadzuhu, ubtuliya bi salasi baliyat." Sapa orèng sè tèngkana nyakè'e ghuruna, ghu'-lagghu' bhâkal èberri'na musibah, tello' musibah. Sèttong, qalla lisanuhu, tompol lèsanna ta' kèra paju ka masyarakat. Duwâ', wa nasiya ma hafidhah, kaloppaèn ka èlmona ta' kèra èamallaghi. Sè tello', wa khifa min su'il khatimah, èkobâtèrraghi matè ta' nyambi iman bân Islam. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Demikian yang bisa saya sampaikan. Saporana sadhâjâ. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.